Mi stat skul long grade 1, kam antap primary, go long high school, em long painting sait em stap long blood bilong mi. Em bikman givim mi talent pinis na stap. So taim mi sketch long pensel kam kam, na taim mi go long high school tasim watercolor, taim em dispela painting em inbuilt stap wantaim mi pinis, so em olsem mi i gat taste long em. Na anytime mi go long haus nabaut, mi lukim wanpela pensel o marking pen o anything, em mi save laik long stat putim mak, wokim design na sketch long any type of drawing na designs nabaut, em mi save wokim. Nem bilong mi em Nombri Temine. Mi bilong Simbu Provins, Kerawaki District, na liklik ples long Awage Ganige. So mi bin stat skul grade 1 long planti primary skul, bikos long Simbu mipela save pait nabaut, so mipela skedet go long narapela ples, go long narapela ples, so skul go secondary, long high school mi bin atendim Rosary Secondary High School. Mi pinis grade 10, na mi kam daun long Mosbi long wokim further study, nogat. Long painim wanpela skul, nogat. Mi go lukim olsem painting em mani na ol paint, so samting stap insait long blood, so em mi ken paint. Mi paint yet olsem, mi save paint long haus. I no gat wanpela studio bilong mi stap long haus. Mi save paint long haus na production bilong mi, mi no gat wanpela online marketing, tasol long Visual Arts Association, em painting bilong mipela ol save displayim long sait long dispela page. Na mi yet nupela production bilong mi, mi save post long Facebook. Nombri Temine, em nem bilong mi. So mi save earnim living bilong mi, at the same time mi save promotim as a citizen bilong Papua New Guinea, mi save soim narapela kantri olsem, displayim culture, artifact na sait long painting. So promotim kantri bilong mi, same time mi save wokim earnim living bilong mi long sait long salim long ol tourist same time. Mi save wokim sketch long ol cardboard na ol cartridge paper, na mi save paint long canvas, na ol sampela commission wok long wall paint. Mi save paint go na boombox em mi no paintim wanpela antap. Na dispela JBL boombox mi paintim, mi lukim olsem em go gut na mi amamas na mi laikim na mi paint.